ané lolo cang. Béh, né doén alis. Cara sing ada nak ngoni lén doén. Apa buin to? I Desi. I Yana. I Nopi, aduh, pada makejang bakat. Apa buin? To, tunangan timpalé nguberin bareng. To apa tunangané I Didit? Yén sing nyak, pelih. Yén nyak, luung adané. Woi, woi. Bangun ci. Woi, pikir, pikir. Sing, aku sing. Sing ada. Sing cepok masuk. Stop, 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 stop. Stop, stop, pakai lain. Apa ya? Apa? Wih, stop, stop, stop. Oh, nanti jagungan cai. Sing nawang cang. Sing nawang. Nah, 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 sing, sing, sing. Cang siswa Smadara. Apa Smadara? Pedis dara. Sing. Sing. Sing nawang Smadara? Sing. Sing nawang Smadara? Sing nawang. Iya. Smadara. SMA Negeri 2 Semarapura Klungkung. Sekolah nomor satu, Klungkung nomor satu. Banyak sing ada bani mapas sekolah itu nih. Satu. Smadara, Smadara. Kalau canggih. Aji canggih, weh. Aji canggih. Cuma dia. Besuut nih jagungan cai. Nah, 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 jani amun kéto, Dit. Bagus ngidih pelih, nah, ajak pelih. Ngidih pelih, maksud? Dah, ulian luana, luana, luana aja. Bapak, Mak. Nah. Ini cetakan. Bisa makecetakan? Kecil. Bisa? Iya, bisa, cang, bisa makecetakan. Coba, coba. Stop. Jelek. Hah? Sing ngelah timpal. Ngelah, kompak lah. Ini berdua, kan dini ngoyong, nanti yang kiri berdua. Nah, kau gini. Satak lah. Eh, tinggal timpal. Awal apa sih? Di Madara, sing nambah geng bisa bertekan. Bodinya, aduh, mama sayangnya. Eh, aku yang tanya. Sip. Yeah. Sang Hyang Kawiswara Murti. akan sasamuka dengan kurang satu. Dari mana? Iya, sumambang aku sudati. Wanunata wipaya amejah. Wah, wah. Pangawe kaspala. Pamakane sira pejah. Sudati, ora tak terbuane. Makane, wapurwanikan nang carita. Wakaning sastra aji. Wajah. Dua sira mamang lawan sira Nyai Sumambang, kita tan surut-surut angawe lara, angawe kaspala, angawe rikruk di kandang lemah tulis. Apa mapinati mangkana? Iba cuma kacang kasih makan kita ngojang. Sumambang, dengan kena. Sumambang apa paraya? Aku rupakan kanang lemah tulis, bangkana. Wéh, Nyai pasliunan mapeta, Nyai. Waktu enak-enak. Tak udah kira. Loko suakan nikah, wéh, saja. Mangke, wéh. Waduh, waduh, bersama kita datang-datang. Wéh, apa dia dapat? Waduh, bersama. Ajak dia, ajak. Apa dia? Suruh-suruh kami. Wah, kira-kira keraman dira, kerodan dira lawan Sumambang. Sumambang. Apa rinasane to? Apa ya gitu? Riko malui, malui tekang ira Sumambang. Wane wana tala kowe. Wane keng pala bega sedayu. Mangke, mangke. Oh, kadang ira Sumambang. Enak, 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 yang makan ya. Nirang. Waduh. Wapan sira Sumambang kapilayu kapila. Irika sira mawon tapa. Wangke karitanan. Bala yota ulang mangkap. Paradah iparaya guru ri kapila Sumambang. Waduh, waduh, sedaya. Bala yota, bala peka. Bala laya, ngatur gitu. Bija ne yota. Wih, mangenes, mangenes, iya. Oh, anu, nonton, anu, anu. Sira, wih. Bala peka sedaya. Aman, Paman aja bajang, yén kéné uduké sing sida ngalih. Maruru ya sumamang dija ya mekep nah. Jadi lana-lana matur ring Sang Ratu. Ore kalisira. Wawinur sida jeroaning payangan. Warga. Hyang Birawi Nurotana wenye. Manusa. Waduh, kala para pawawan aduh. Ring di, ring di, anu, ngangun tapuk, kemampuan, kesempadan. Wadi anu, wong ngangun tapuk, ngajak itu. Ring di, ring di, wadi itu. Manusa, payu teki. Wong gawe kok panes ikang mulane ikang kayangan. Ring diwan yo, ring diwan yo. Nonton, nonton, nonton. Wong awa tapung, mangke weyang pirawi pipraya manguda, manguda teka pina. Iya. Wah, mangke. Wanda wong orang anu ngaku di kandang ngajak-ngajak kata. Rawi Wipraya udah kuwi sini. Mabener kita mapakeh, kita ngawe tapa lawan semadi. Yan siapa dasa naman apa prayojanan. Mangkin wayah lesuaken, lesuaken. Kapan? Iri kasumamang. Inggih, Ratu, Ratu yang Gumantri Ratu Swéca, nudunin kadi titiang, wani titiang wangun tapu puniki. Woi, nanak, nanak, mabener waya tetita. Mabener mapakeh hiasan tu. Mapan kita malara. Apa tu kita perayaan tu? Warah. Singgih, Ratu. Watara sampun sué jeneng titiang. Nah, gumanten titiang nénten ja wénten sios. Ring sajeroning tapa puniki titiang pang sida titiang wales sakit titiangé. Duaning napi mangda sida titiang ngeluk jagat lemah duri sapunika. Gumanti ketujuan tiangé. Mabener kita mawarah, yaning mangkana wenang kita paweh warga raga Déwi Betari. Inggih, yan sapunika jagat tunas. Woi. Oh, dari mana? Dari mana mangkin? Ira wara nugraha yang bilang. Enak, enak itu, enak itu nerima. Hei, ya ampun, ya mangkana. Ambu itu gitu. Ayu, ayu, nanu, nanu, parianu. Inggih, titiang jaga ngelungsur. Ayo, tesira. Hyang Birawi ané kayangan. Riwu samangkana panugrahan Hyang Birawi. Inggih, titiang lungsur pamit. Pamit. Wae riku, sira sumambang. Wah, gelis tumujuk ikang lemah tulis. Adi, adi lalu. Enak boya tegitu atangkila lawan wong. Aduh, napi pregata dados nauhin nggih? Adi Ratu Dewa. Né jani tulungin, Mbok. Kéngkén sakit keneh mboké nénénan. Yén sing sida ngawé rug, ngawé kasmala ikan. Lemah tulis mbok sing jelék. Tulungin, Mbok. Jengah érang, Mbok. Tulung kaukin adin-adin di déwé. Pang sida ja nulungin, Mbok. Ngaénang rug ikan lemah tulis. Adi, adi, éngal-éngal. Kaukin adin di déwé. Singgih, Mbok. Udah. Arin-arin ku bersama. Lenda-lendi. Larat kuyang mai sewedana. Atekaning rara mai, mai. Woi, adi, adi ajak saja. Nané jani mbok naukin buka i déwa sing ada lén. Nibet sing sida binanang jengah sakit batin mbok. Pang sida Siwa Gandu kelawan Pratah. Ia mati. Palastra mbok lakar setata ngayu. Kénkén adi, nyak apa tusing nulungin? Yén nyak orang nyak, amun sing orang masa nyak. Kénkén adi, masuk. Yén kéto ja adi masaut, mbok lega pesan. Nah, kéwala jani. Kénkén ja bet i déwa madaya. Pang sida. Wales sakit adi mbok. Pang sida. Wuh. Lemah tulis isi. Nah, ini lautang. Apa suba kebiasaan i déwané? Jani suba édéngang. Kénkén adi aja makejang. Nah, lautang, lautang. Kériang rék kériang ragané aja makejang. Né adi. Ané bisa lepang layahé. Nah, pakai itu deh. Ané dadi suku tunggal, nah gitu. Édéngang, édéngang kebisan kita tempo. Maisa wedana wong sesa jaran guyang kejang-kejang apa kebisan biasa. Jani, jani suba lautang. Muat, muat itu. Aduh, ri lampakira sisiané sumambang. Cari tenang. Wateking waduh tanang lemah tulis. Ari sampun ira nglaraken darma pamajuan agawe ikanang sekat pangkat miwah. Uduh adi, uduh adi antos beli adi. Nah, masa dewek tiang beli. Nah, suara sebut tengah ini lan pada ke sawah, ke cantik, pada ke pangkat, pada pasing lan tengah ini. Aduh, masa dewek tiang beli, nak kita, nak kita. Nah, yen begitu lagu tulungin beli lo, tulungin beli lo. Nenek membulan lautan, lautan gimana? Sotaning iraga idup patut iraga ngalih gaé. Duh, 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 kéngkén, duh, hebat badah. Né arah, waduh, apan sida natan ménak. Apan sira sumambang ngangles wangun ingkang pangrekanipun. Iya magawé manas tapa muang sida natan ménak kadang. Patatatatata, laju. Mbok, mbok, adi aja makejang kéngkén bedah betil gaduh. Néné beli nulung wani seping litik adi cara katak rusak kéngkén nunduk ini. Aduh, tuh, tuh, tuh. Aduh, la, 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 aduh, sing bisa. Maka begitu mangké, la, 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 lautang, lautang. Wah, kelih sira aku matur. Waning sabar lemah kulit. Ampun, rekian, waduh, waduh. Wawanan. Ingkang Siwa Kanu mapareng lawan pamanira. Swastiastu, Prabu Cakrawarti ri Sabuana. Wadiwan makaru, iparaya akedu rasa, bau rasa lawan. Uduh, paman, paman. Nah, gumanten titiang sampun asuwe niki nglusur ajah. Ngaguron-guron minakadi nunas pawarah-warah ring Ida Sang Guru. Nah, punika sane anggen titiang gegamelan ri karangin nabdab jagat titiang. Wih, uduh, nanak, nanak, wayah tekida. Uduh, nanak, wayah tekida, babener kadi nento. Nah, I Dewa yen subaning bisa I Dewa nabdab panjak dewane kala jagat kewala sampunang I Dewa len. Nene patut ingetang I Dewa, abesik catur kotamaning Terpati. Adua panca setiti darmeng Prabu, asta brata do patut. Asta, asa, parwa, minakadi asta parwa miteng Prabu. Do patut I Dewa niki. Uduh, yaning sapunika. Titiang ngiring, ngiring kanti sapurocanan lagi. Wéh, dah, dah, dah. Iya, kagiat pamaningat sira. Anu wadua muang. Luh né muani kéngkén né paman, paman ada luh muani adi seming mana. Né kéngkén unduké adi semeng bis tangkil kéngkén ada paman nama orang-orang tekénglah. Singgih, Aratu, Aratu puniki lacur, lacur puniki. Duaning panjak dué sami geruguk kegeringan puniki, nah punika sané tunasang titiang wénten sané padem, wénten wau sané sakit. Nah punika sané lungsurang titiang. Uduh, paman, paman. Manastapa kayata sira? Wéh. Yan siapa ngawé lara di kampanye? Eh, paman aja makejang. Nang dijadi lautang, lautang paman ini. Nah, gelah bakal ngayunin buat akéngkén bulan, nyén bulan. Uduh, paman. Titiang matitah ring paman sira minab sané ngawénang. Waduh. Déwa sing ada lén mula pangristan iya iki sumambat. Punika musuh agung né patut arepin Déwa. Ngiring, ngiring, ngiring. Mangkin pada mastuti sesuunan cutet I Déwa patut arepin. Wah, iya sira. Déwa kanu pelahan iya ikang jenan. Iko. Ira watek yuda alupika makadulang. Anu puya dokter. Awas, awas, ingat, ingat. Apa tuh? Waduh, aduh, kelawan ini. Oh, iya, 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 makanya. Ayo, lari, lari, kayak ini. Dewi, dewa, dewa. Ini malah ini apa, apa ini, waduh. Wah. Napa itu saya tuh? Aduh, saya tuh. Wah, kami sepak. Nah, pakai itu, teh, pakai itu. Ampun pranamya sira watek ing bala yuda peka sedaya. Dadeng wayah kita wong-wong puri. Iya, tuan jero mangke sadia mangwe Adi. Nah, suwera iragane jani bakti ring Ida Sang Nata. Bakti larapan asih lawan bakti. Ah, bakti tadi. Yo. Nah. Wahyu. Hari sentak ira magenurasa wong-wong puri. Lawan bala pemestaya. Yo. Isianira walunata. Diparayanira ngawe rusik. Wah, ngawe kas malu. Nasir-nasir kua kita wadua bersama tekaning bala yuda, bala prajurit, pules. Irika sisianira anglesaken. Wagelis punang laraken aji sesirah. Iraruwa mandung Sutan Dira Swaganu. Aneng Sinta Ganu Ayu. Aduh. Duh, adi, adi nyabek kejang. Duéning mbok di suba sida, sida nénénan maling panak. I Siwa Ganu ditu di Sinta Ganu Ayu lan lalané yan pada mulih, pada mulih. Mulih kenan-kenanan, pur sira Siwa Ganu. Wéh, duh, duh. Adi, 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 adi. Né kénkén unduké adi pules lep-lep. Lo, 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 bangun lo. Ya, bu ngerangkayang epah. Sing lén ané ngarani sumamban né. Pah. Ngelarang dia, wéh, bangun esti anu lanjang. Wéh. Ika, to sira ngidar-idar ikang. Walepe kesedayu, angetut puri lapak ira sumambang. Mangké. Ada, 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 Paman. Yén sing sida kenalé. Kénkén apa tadi? Iya, pelajé sumambang. Nah, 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 nah. Waduh. Nih, apa? Kénkén tadi. Waduh, nah, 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 kok panggih. Wah, ya, tadi itu sadar nih, Siwa Ganu. Itu tidak boleh. Lah, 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 jadi matur, matur ini dia sangat. Oh, aku ya sida. Matur lawan Siwa Ganu. Gelis sira mujung nikuang kedatuan awan Siwa Ganu. Wah, rikenan sira. Watek ing wiyuda malepe kebelang manah Siwa Ganu dateng posir. Waduh. Man, man. Watek ing wiyuda. Watek ing prajurit kajang-kajang balik. Dikengken paman aku gesonan teka maya apa ada paman? Nawa Ratu Déwagung. Puniki kena kalewelan kara puniki. Putrane ratune kapandung, kapandung antukipun I Sumambang. Tur malih pajak-pajake duwe bala yodane sami kena pinangin. Sapunapi antuk kapikayun? Waduh, paman, paman, né jani né. Né musuh agung ura arep ring gelah. Né jani paman. Paman lakar utus gelah. Bak sida yang ngarajak I Sumambang. Kénkén pendapat paman? Inggih, yang sampun nika titiang saine. Aduh. Paman, ngiring mangkin, ngiring mangkin. Sapunapi antuk titiang mapikayun, Duh Déwa, Déwa Nata. Nah, I Déwa Sotan ning jani kéweh bakal mapikayun. Musuh gedé pesan arep I Déwa. Patut I Déwa ngrastiti bakti ring Ida Sinah. Inggih, yaning sapunika ngiring, ngiring paman. Mangda sida labda karya pamargin Ida. Nah, yén ida lautang-lautang jani. Apuyan sira-sira. Wah, kelis sira. Siwa Ganu apurung tekapira Sumambang. Eh, ngiring niwani Sumambang. Sumambang, antek, antek, antek iki Siwa Ganu. Hei, hei, ini ada luh peteng lagi. Adi sandi kala kéné adi jelema luh. Hei. Hei, kita Sumambang. Cangkah cumangkah budému, angawé dong setata ngawé kasmala. Setata kita amati-mati wang pedosa, agung tusuk kurang pati. Eh, cai, cai Siwa Ganu. Aku eh telah rasanta. Né, Siwa Ganu sing ada lén. Bakal ngwales sakit kenehé. Kénkén ja pun jani, i lemah tulis pang buung, pang dadi paguyangan i warang, pang penyah tekaning cai, penyah dadi. Wéh, Nyai, eh, Nyai, Nyai bulan bungut nantang, diunan petel Nyai. Yén mula Nyai prawira, yén mula Nyai sakti, édengang kesaktian Nyai né. Dadi apa Nyai? Léak gundul, sampian mas. Woi, jasa tunggul, édéngang. Éh, cai Siwa Ganu yén kita berajan. Antek anu. Éh, Nyai Sumambar. Lari tadi. Édéngang, édéngang. Wah. Apa kerasa ini Sumambar bangsa, Nyai? Wah. Wih, kemangen-angen sira Sumambar. Éh, cai Sumambar. Kéné cai jaga, yén cai prawira. Antékakena, antékakena sira kawisésan sira Sumambar. Éh, Nyai Sumambar lempiran bubut, Nyai. Yén saja prawira. Apa penanda jani, boy? Siwa Ganu tataha di dalam kayu. Wéh, Dar. Sira Dar, sira Sumambar anyuti rupa. Aduh, aduh, para pawan itu. Siwa Ganu, tonton, tonton iki. Kawisésan ira Sumambar. Ajapa-japa kita, enak kita ajaga-jaga. Wah, tetapi kita melaru, melaru. Éh, kita Sumambar. Wayaning pradnyan puya kita, anglebuaken ingkang aruwisésa. Wéh, Siwa Ganu tataha di kandang baya, nangkang mundur setapak kita. Wéh, wéh, boba, boba, jani Siwa Ganu. Néné, néné, jani, wéh, para yo, awas kuwi putu puya kita. Luwih ora gunung api, kapradnyanan sira. Wéh. Dénén cai lega, Sumambar. Siwa Ganu angamijilaken ingkang Brahmastra. Réwalantik. Siwa Ganu sira Brahma. Pasti punya kita. Dandang, dandang, dosan tuh. Wéh. Mangkana balastra puya kira Sumambar, hé, Siwa Ganu. Baik, Bapak Ibu hadirin undangan berbahagia, yang berbahagia, demikianlah telah kita saksikan bersama persembahan dan kolaborasi dari Sanggar Dharma Wangsa SMA Negeri 2 Semarapura.